Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы еиҿнакааз апроект ахьышьҭрахь ахықәкы хадақәа ируакуп ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл радыԥхьалара, рыжәлантәқәеи дареи реибарбара, аҩызцәа рырҳара, рыԥсадгьыл агәыбылра дыркра. 14 шықәса инадыркны 18 шықәса зхыҵуа ҳаҿар раԥхьаӡа акәны рҭоурыхтә ԥсадгьыл аҭааразы алшара рзаԥҵан. Аԥсны зыԥсшьара мшқәа зхызго аҿар реиҳабацәа налаҵан, 60-ҩык инарзынаԥшуа иҟоуп Ҭырқәтәыла еиҿкаау аԥсуа культуратә центрқәа рфедерациеи Кавказтәи акультуратә центрқәа рфедерациеи ишьақәдыргылаз агәыԥ еидыркыло роуп. Апроект ахьыршьҭрахь алахәылацәа Аԥсны рыҟазаара аҩбатәи амш азы иаҭааит аҳәынҭқарратә музеи. Араҟа дара рзы еиҿкаан аекскурсиа, ахәыҷқәа ракәзар, даара ахшыҩзышьҭра аҭаны иазыӡырҩуан ирзеиҭарҳәоз. Аԥсуа ҳәынҭқарра амузеи аҿы шәа ижәбауеит, шәхаҭагьы Ҭырқәтәыла иҟоу амузеиқәа рацәаӡоуп, амузеи бзиаӡақәа ыҟоуп уаҵәҟьа, аха уа хаҿсахьа, даҽа хаҿсахьак амоуп, араҵәҟьа аԥсуа ихаҿсахьа, игәамч, иҭоурых, ижәытә, иҿатә, зегьы еидкылан иахьынӡауазы иҭбааны иҟаҵаны, шәышықәсала ҳауаажәлар, ҳаиҳабацәа, аус зуа амузеи аҿы ауаа, аус зуаз зегьы еизганы, абас еиԥш ауаа ахәаԥшҩы ҟарҵеит, аԥсуа ихаҿсахьа ҳәауа. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилак азы ари раԥхьатәи проектым, дара есышықәса аиԥш зеиԥшроу алагерқәа еиҿыркаауеит. Аԥсны иаҭаауа асасцәа ргеографиа еиуеиԥшым, сынтәа Ҭырқәтәылеи Германиеи Нхыҵ Кавкази рҿы иаангылеит, адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа ирхырҟьаны. Иаар згәы иҭоу агәыԥқәа ирылоуп Германиантәи ҳашьцәа. Уи раԥхьаӡатәи, егьырҭ ашықәсқәа ирылукааша, нас, абас, ҷыдарас иалубааша иҟоу ахҭыс Германиантәи иаҳзараны иҟоу аҿар. Иорданиантә, хашемист, нас, аҳра аҟынтә, Иорданиантә иаарны иҟаз аҿар абыржәы адунеи аҟны жәларбжьаратәи аҭагылазаашьа, абри мрагыларатәи аҳәынҭқаррақәа рҟны иҟоу ашәарҭадаратә ҭагылазаашьа иахҟьаны, ҳара уаҩыза ашәарҭадара иҭаҳаргылар ҳҭахымхаӡеит, уатәи дара реиҳабацәеи ҳареи ҳгәаанагарақәа ааиҩшаны, убас иаҳӡбеит сынтәатәила Иорданиантә агәыԥ зымааиуа. Аха дара рцынхәрас иаараны иҟоуп Нхыҵ Кавказтәи ҳашьцәа. Аԥсныҟа аара зҭахыз рхыԥхьаӡара еиҳагьы ирацәан, зегьы агәыбылра рымоуп, араҟа рыжәлантәқәа ирабадыруеит, агәыбылра рыбжьалоит, иҳәоит Лазба. Амш иалагӡаны еиҿкааны иҟоуп апрограмма. Убри апрограмма иалагӡаны ҳара ҳаҭаауеит еиуеиԥшым ақалақьқәа, аҭоурыхтә ҭыԥқәа. Уеигәырӷьаратә иҟоуп абас аҿар рааира, избан акәзар, ари агәыбылра рыланаҵоит, Аԥсны аӡбахә иаҳа инарҵауланы ирдырырц алшара роуеит, аибадырра азыҳәан алшара роуеит. Ахәыҷқәа ракәзар, иазгәарҭон Аԥсны аӡбахә акырынтә ишраҳахьаз, дара рыбжьара иҟоуп уи лабҿаба избахьазгьы, аха алагер аусура иабзоураны Аԥсны иаҭаахьоу ҳҩызцәа рхыԥхьаӡара маҷым, ҳаргьы аара ҳгәаԥхеит, рҳәон дара. Сара иахьа уажәраанӡа Аԥсны аӡбахә ибзиаӡаны издыруан. Сара саб иашьа гәакьа Аԥсны аибашьра ихала ирыхәхьан, Инал Хәытаба. Уи аҟынтә Аԥсны иахьа уажәраанӡа аӡбахә ибзианы издыруан. Аԥсны раԥхьаӡа сшьаҿа неихызга ҳаниас аҳәаа инаркны, сара убас сгәы иабеит сыҩны сыҟазшәа, иацоуп ҳанааиз, убас ауп аныррақәа исымоу. Иаразнак сцоит ҳәа аҭак рысҭеит, избан акәзар, ԥхьа Нальчикгьы сцахьеит, уатәи аԥхынтәи алагер схала срыхәхьеит, уи аҟынтә абрахьгьы даара гәахәа соут ааира. Сара санааиз амш инаркны исыцны иааиз сҩызцәа рыдагьы еицу агәыԥ рҟынтә срабадырит сашьцәа, сҩызцәа, даара гәахәа ду алаҳхит ҳаибадырра, шәаргьы шәбара Аԥсныҟа ааира. Иҳәатәуп иара убасгьы сынтәа раԥхьаӡа алагер рхы шаладырхәыз ҳреспублика ашкол-интернатқәа рҵаҩцәа. Дара иазгәарҭон аимадара ашьақәырӷәӷәаразы ари апроект даара ишыбзиоу. Раԥхьаӡа иансарҳәаз, сара иџьасшьеит абас нас Аԥсныҟа ишаауа, аха гәыблра скит абри алагер ахь сҭашәарц азыҳәан ахьышьҭахь иансаҳаз, даара гәыблра скит. Сани саби расҳәеит абрахь саарышьҭырц азыҳәан, даара исгәаԥхоит, сыҟоуп. Хәыҷык иаҳцәыцәгьоуп, аха нас аҭел ала, аиҭагаларала ҳаицәажәоит, ҳаибадыруеит, даргьы даара аинтерес рзакуп Аԥсны, Насгьы иҟоуп инарзеиҭаҳҳәо, нас, ҳахьеибадыруа, нас, аҭелқәа анеимаҳҭ ыҟоуп. Апроект ахьышьҭрахь хыхәҭакны еихшоуп, Аԥсныҟа иаараны иҟоуп 230-ҩык инарзынаԥшуа ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа. Дара рзы араҟа еиҿкаахоит еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа, ирҭаалоит араионқәа, имҩаԥгахоит аиԥыларақәа, иара убасгьы иблахкыгоу ҳтәыла аҭыԥ ԥшӡарақәа ирҭаараны иҟоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.